Sad ću ja tebe nazvat posle, samo da onu moju kozu smirim. Hajde! Koza, Bog te ne ubio, smataj radion! Hi, Babo. Pa Bog te ne ubio, jesi li ti pameta, koliko si odvrnula radion? Babo, ich muss üben, ich will Sängerin werden. Šta ti hoš bit pjevačica? Kako ti to hodaš? Šta je s tobom? Halo? Babo, jede Sängerin sieht gut aus, so wie ich. Und ich will zur Zvijezde Granda. Šta hoćeš ti? Da ideš kod Saše tamo? Babo, ich kann echt gut singen. Ich kann's dir auch zeigen. Soll ich? Nemoj se sramotit, bolan ić tamo, pa svaki horoz bolje ujutru zapjeva nego ti. Dobro, hajka stolko navala, jesi dosadna, hajde. Okay, schau. Niko ne zna ko s tobom spava i ko te ludo voli. Oj, dosta, joj, jesi piskava. Also, ich find's super. Kozo, bolje ostav taj mikrofon gore, ne sramoti se, niđe ne idi tamo per suđe. Ajde, marš tamo. Ich kann singen. Niko ne